Halló? Lamadýr kaupmanns? Já, þú farandsölumaður. Þú ert ekkert spennandi. Ok, það skiptir skil. En halló aftur og velkomin í Minecraft á íslensku. Í dag erum við að fara að gera svolítið skemmtilegt því að í síðasta þætti fórum við út allt og leituðum endalaust ógeðslega mikið að hlutum til þess að byggja námugeislan eða gröfugeislan, hvað sem ég vilja kalla hann. Og þess á milli þátta, að því það er svolítið síðan við gáum út síðasta þátt, þá er svolítið mikið búið að gerast. Við erum meðal annars búin að skreyta heimilið og rosa fínt dót hérna, sko. Komin líka með smá svona nýtt dót fyrir söfnmerkið. Aðeins sofið á nóttunni og í þrumuveðrum. Já, ok, við vitum það. Við erum komin með Boom Party miðstöð. What? Getum dansa og skemmt okkur. Ég sé ekki alveg. Nú komið hérna fína sófaborð, eldhús, ískáp og læti, úlala, opn. Við þurfum reyndar að setja ól í opnin og eitthvað, en með þessu getum við eldað alls konar. Þú sem hendur, mjög mikilvægt að þú sem hendur. Já, en þannig getum við eldað alls konar mat sem er það sem við erum klálega að vera að gera þegar við erum búin að hérna að búa til bóndabæ og eitthvað annir, sko. Hérna erum við með svona cozy annan svona sofa sem hættir að setjast í og lesa með maður, svona lestrarhorn og cozy. Við erum ekki ennþá komin neitt upp á efstu hæðina, það verður eitthvað svona geymslupláss og eitthvað svona dót, sko, en við erum nefnilega komin með kjallara. Sjáu þig, er hann ekki flottur? Minnst hann alveg ekki þér. Hér inn í veggina ætlum við að setja allar vélarnar, allavega til að byrja með, sem að munu gera alls konar hluti fyrir okkur. En það sem við nefnilega ætluðum að gera í síðasta þætti og erum í raun og veru að rannsaka í dag er námugeislinn og hann situr hérna í þessari kistu. Hérna erum við með tilbúinn námugeislan, vinnuborðið fyrir námugeislan og svo fullt af uppfærslum fyrir námugeislan. Við búin að vera að rembast við að búa allt þetta til. Þetta var ótrúlega dýrt og tók svakalega langa tíma, en málið er að leið og við getum notað, sjáðu hvað hann er cool, hann er bara svo geislabissa. En hann er geislabissa og heyrðu þetta. Ég bara að byrja að grafa núna, en vandamálið er hann er batterislaus. En leið og við fáum smá batteri í hann, þá getum við nefnilega bara hent þessu og við erum aldrei þurfa að nota þetta aftur. Við munum bara nota leysigeislan til þess að grafa allt sem við viljum, sko. En það er nefnilega málið að til þess að geta sett allar uppfærslurnar í námugeislan, eða gröfugeislan, þá þurfum við að hafa orkuframleiðslu. Við þurfum að geta hlaðið geislan, en eins og þá getum við það ekki. Þannig að það sem við ætlum að gera núna er að ekki ætlum við bara að klára, að fara út og prófa námugeislan, heldur ætlum við líka að setja upp orkuframleiðslu í leynikjallaranum. Af því að hérna er svona lítil lyfta sem er ágætlega falin svona í gólfinu, þannig ef ég ýti á shift og beygja mig niður, þá poppum við niður í lítinn svona leynikjallara sem verður falin hérna undir og verður einungis notaður til orkuframleiðslu. En hérna ætlum við að framleiða orku af íslenskum máta og nota hraun, nota hitann frá jörðinni til þess að skapa orkun okkar, því það er það sem við gerum á Íslandi. Þannig að til þess þá ætlum við að búa til þessa hérna, hitaframleiðendur. Þeir breyta hita í rafmagn. Þetta er sem sagt hitageymir eða hitaframleiðandi. Og sko við getum framleitt hita á tvennan máta með þessum gæja sem er að setja hraun inn í þá eða láta hraun leka meðfram. Og ef við látum hraun leka meðfram þá framleiða þeir hægt og rólega rafmagn.
Það er ekkert brjálæslega mikið, við getum ekki notað þetta alveg allan tíman, en við ætlum að búa til 36 svona dúta, sem þýðir að við erum að fara að fá fullt af rafmagni sem að muni endast okkur ótrúlega lengi. Eins og við sjáum, við erum með hérna alveg fullt af dóti sem ég hef búin að vera að safna. Ég hef búin að vera að safna osmium, járni og kopar allan tíman til þess að gera þetta. Þannig að við skulum klikka hérna og við höldum shift og veitum að plusinn þá fáum við að við getum búið til 32. Hvar vantar okkur upp á? Þeir safna sér ekki saman. Áhugavert. Ok. Setjum þetta þá bara aðeins aftur í kistunni hérna og sjáum ekki hvort að við getum ekki bara búið til restina af þeim. En þá skulum við byrja á því að raða þeim svona niður. Og þessi græni hringur hérna er þar sem að við munum sem sagt setja kaplana sem að leiða rafmagnið. Við byrjum bara hérna uppi. Það erum að búið til mikið að maður þetta snild. Þetta verður sko engin smá rafmagnsframleiðsla hjá okkur held ég sko. Engin smá. Okkur vantar ennþá alveg nokkra í viðbót, sko. Ok, hvað getum við búið síðan til marga í viðbót núna? Við tökum allt út okkar. Við getum búið til 7 í viðbót, ok, kannski var ég bara ekki búin að safna nógu miklu, maður sjá. Við þurfum kannski vantaði mig meiri kopar, var ég að misreikna koparinn? Já, okkur vantar ennþá alveg 1, 2, 3, 4. Jæja, ég meina, þetta er meira en nóg til að byrja með og við getum sko bara, byrjum við ekki bara á þessu. Það sem við ætlum að gera núna er að við ætlum að taka fötuna og við erum hérna með tankfullan af hrauni. Það sem við þurfum að gera er að við þurfum að fara varlega í þetta en við þurfum að láta hrauni leka eins og að beint hérna. Og það með leka svona niður. Ég held ég hafi gert hlutust. Já. Ok. Tréð byrjaði að brenna sem er svo sem það sem við vorum að búast við að myndi gerast og vildum eiginlega sko. En ok, við þurfum í raun og veru. Ég var nefnilega, ég var búin að gleyma því. Það var náttúrulega bara. En það er sko leið sem við getum reddað okkur með þessu. Af því við þurfum hvort sem er að nota kaplana hérna til þess að tengja saman allar græðurnar. Já, það sem ég held að við gerum. Við erum að brjóta þetta gler hérna. Taka glerið, nota það eftir seinna. Það er skemmtilega mikið ljós frá þessu gleri líka. Sérstakt gler sem hann nú náði að nota. Ok. Smá mistök, alltaf bara, maður er alltaf að íhuga hluti, eflaust sko nokkru sinnum, þannig að ef að við síðan bara byrjum á því að tengja allar snúrurnar saman, því að það er í raun og veru það allra mikilvægasta er að tengja snúrurnar okkar. Þarna, svona. Hvað er þetta? Svona. Ég ætla að klikka hvort inn í í rafgeiminn. Svona. Ok.
nú erum við búin að tengja hérna megin. Kannski byrjum við bara á því að tengja þetta hér og það sem við getum síðan gert í raun og veru er sko svona svona. Þá erum við reynda bara með að sko þannig að það sem við gerum síðan er að síðan setjum við glerið þá hérna uppi. Það hlýtur að virka. Þá fer hraunið bara alls ekkert eitthvað út allt, sko. Ég vona það allavega. Akkur get ég ekki... ég var bara ekki farin nógu langt, Síðan skulum við setja gler hérna á milli líka. Kemur ekki alveg jafn vel út, en ísamt við því sko að hraunið munir reyna að leka hérna út af framan sko. Þannig að kannski gerum við bara svona og við festum snúrurnar saman líka niðri. Þá lítur þetta aðeins betur út sko. Þá eru þetta aðeins skemmtilega. Með svona hliðarnar hérna eru öruggar sko, því það verði engar snúrur þar sko. Svo getum við lokað hérna með að tengja snúrur. Þá er þetta í raun og veru allt tengt. Svo hérna í alveg miðjunni, þá setjum við snúruna út og upp einn. Því að svo ætlum við að setja svona orkukubb á hæðinni fyrir ofan og hann mun safna öllu rafmagninu og öllum þessum græjum saman á einn stað. Fyrir okkur til þess að sækja þegar okkur vantar. Þannig að núna getum við sett blöbb, blöbb, blöbb. Fyrstu að taka brjóta eikaplankan. Svo var eikaplankin horfin hérna? Já, var horfinn þaðan, það er sinn hérna, við skulum bara taka á eikarplanka sem að enn lifa hérna því að við nú þurfum ekki á þeim, við þurfum að fá hraunið til þess að renna í raun og veru eins margar hliðar á rafgeymunum og við þannig að við skulum bara brjóta þetta svona hérna niður. Viss, bam, búm, wow, hvað er mikið ljós af þessu, svona þegar við erum að spila þetta, þetta er eiginlega bara svolítið mikið, sko, þetta verður kannski bara fullbjart þetta herbyggi, en heyrðu, maður sjá, við skulum skila þessu hrauni hérna, við skulum taka þetta hraun aðeins aftur, og við skulum bara setja það út aftur, í þeirri vonum að það leki í allar áttir, og já, svo þurfum við að setja eina, hérna ofan á líka og eina hérna ofan á. Já, þetta er ekki töff. Og svo núna getum við klikkað. Þessi hérna er að framleiða. Hann er að framleiða 1000 hvað? Celsius, við erum komin í 500 gráður hérna sko, þannig að við erum að framleiða 160 FE á hverju tikki, sem að, nei fyrir ekki, 29,47 FE sem er nú bara ágætt sko. Þessi hérna, hann framleiðir örlítið minna af því það er ekki hraun undir þessum sko. Þannig að við munum þurfa að redda því, víst ég við sko í framtíðinni að grafa svona, þetta tókst. Við viljum eiginlega koma bara hrauni ofan á alla fyrst og síðan finna út úr miðjunum, sko. Þetta er bara að ganga vel, sko. Þannig að... Sko... Vá hvað þetta er svona töff að horfa bara á hraunið bara leka hérna niður sko. Vá, minnst það geggjað. Svona, þá erum við komin
með hraun í raun og veru næstum því allstaðar. Við þurfum bara að setja blob svona og blob þarna, blobi blob hérna, djúbi djúb hérna, þarna og hitt. Ég held við byrjum bara á þessari hlið og svo bara klárum við þessa hérna seinna því ég held við munum ekki þurfa mikið meiri rafmagn í bili sko heldur en þetta. Reyndar þá náttúrulega geymir námugeislinn okkar, hann geymir rosalega mikið, hann með sko miklu stærra batteri heldur en batterið sem við erum að fara að setja niður. En það líka allt í lagi, þannig að við ætlum að brjóta þetta hérna, fá síðan, við hoppum upp á næstu hæð og sjáum við en náttúrulega ef við myndum setja sko, ef við erum búið með báðar hliðarnar þá býst ég sko við því, ef við gerum bara svona, þá býst ég við því að við verðum með kaplana sko svona, svona og, við glemdum orkukupnum niðri, sjóp, niður og getum við náðið þessu kupa í leiðinni, hérna er það basic orkukupur, þá myndum við bara plonka hann niður svona og sjáum við, og hann fyllist, vá hvað hann fyllist rætt líka, hann geymir 800.000 Forge Energy sem er í raun og veru sko það sem að orkutegundirnar heita í Minecraft eða í þessum breytipakka allavega. Þannig að núna getum við loka hérna bara fyrir svona. Núna erum við komið með orkuframleiðslu niður í kjallara sem að fyllir stanslaust á þennan kubb. En því að við getum tekið námugeislan okkar, sjá að hann geymir 1 milljón eins og en við getum hækkað alveg upp í 10 milljónir. Við erum að fara að tífalda batterið. Jú, ætlaði nú næstu að brjóta kuppinn. Þannig að við setjum námugeislan hérna inn í plúsin sem því að við byrjum að hlaða batterið og þá sjáum við að talan byrjar að hækka en hún lækkar ekki hér því að við tökum allt auka rafmagnið sem er verið að framleiða og þá getum við bara setta hérna. Við getum bara beðið róleg. Þannig að ég held bara að í næsta þætti þá demba okkur beint í það að taka námugeislan í smá pröfukeislu. Bye!